Comme je disais, notre base, c'est la parole de Dieu. Denn ich bin transformiert durch das Wort Gottes. Car j'ai été transformé par la parole de Dieu. Nicht durch eine Person, Mais pas par une personne, aber durch Gott. par Dieu. Seid ihr noch präsent? Les Soll gens ich sont aufhören? présents. Dois-je Soll arrêter? ich aufhören? Que j'arrête? Öffne das Buch im Jesaja, Nous ouvrons dans le livre d'Isaïe, Kapitel 26, le chapitre 26, Vers 13. le verset 13. Die Bibel sagt uns, zwar haben außer dir, unser Gott, auch andere Herren über uns geherrscht. Doch wir rühmen nur dich und deinen Namen. Das heißt, bevor Gott in meinem Leben gekommen ist, Avant que Dieu entre dans ma vie, hat der Teufel über mich geherrscht. le diable avait régné en moi. Ich war eine Marionnette. J'étais sa marionnette. Das heißt, geh nach links, geh nach links. Ça veut dire, quand il me dit va à gauche, je vais à gauche. Tu n'as aucune Ich décision. leite dich. Je te conduis. Das heißt, der Teufel war in mir und hat agiert. Ça veut dire le diable était en moi et il Ich habe keine agit. Angst zu sagen, dass der Teufel in mir war. J'ai aucune peur de dire que le diable était en moi parce que c'était le cas. Das ist Fakt. C'est un fait. Doch wir rühmen nur dich und deinen Namen. Sie alle sind tot und werden nicht wieder lebendig. Der Teufel, der mich zu dem gemacht hat, was ich damals war, der ist nicht mehr lebendig. Warum? Weil Christus in mir lebt. Weil Christus mich erneuert hat. Weil ich mich bekehrt habe zu Gott. Parce que j'ai été converti à Dieu. Ich habe angefangen, diese Spritzen zu nehmen. J'ai commencé à prendre ces Ich bin injections. männlicher geworden. Je suis devenu plus Wie ihr bemerkt, masculin. habe ich eine tiefere Stimme. J'ai eu une voix plus Das basse. ist geblieben, aber ich bin stolz drauf. Je suis fier de ein l'être Zeugnis. parce que je suis Und appelé manche mariage. Taten haben Narben. J'ai des cicatrices. Gott ist gut. Tu es bon. Amém. Gott ist gut. Tu es bon. Aleluia. Gott ist gut. Dieu est bon. Und diese Dämonen haben über mich Kontrolle genommen. Et ces démons avaient pris le contrôle de ma vie. Kontrolle genommen. Ces démons avaient pris le contrôle de ma vie. Ich habe angefangen, so Bart wie unser Bruder zu bekommen. Langsam. J'ai commencé à avoir de la barbe comme notre Die frère, Stimme hat petit à sich petit. verändert. La voix a commencé Die à Art changer. und Weise, wie ich gegangen bin. Ma façon de Die marcher a Autorität, changé. die ich hatte. Et toi, j'avais Diese Lust auf Frauen cette envie d'avoir des femmes und noch mehr Geld zu machen. et avoir plus d'argent. Viele Leute kennen mich unter dem Namen Pharrell. Beaucoup me connaissent le nom de Flowell. Sehr viele Leute kennen mich unter dem Namen Beaucoup Pharrell. de gens me connaissent. Pharrell, der le Partymacher. nom. Flowell, le Pharrell hat so viele partyman. Frauen, keiner steht warum. Pharrell ist eine Frau in sich selbst. Flowell qui a beaucoup de femmes, on ne sait pas pourquoi, mais Flowell est une femme en Der elle-même. Teufel. Le diable, Das heißt, er wollte nicht nur mich, il ne voulait sondern auch pas die, die seulement um moi, mich herum waren. mais aussi toutes ces Ich personnes qui war étaient kein près de moi. Segen für meine lieben Geschwister. J'étais au plus Ich bénéficiaire habe pour sie mes zur frères Hölle et sœurs, gebracht. parce que je les ai apportés Jedoch en habe ich mich enfer. heute entschieden. Parce qu'ils Ich sont habe mich revenus bekehrt, Je me suis um converti. meine Brüder und Schwestern wieder zu Christus zurückzuholen. afin d'apporter mes frères et sœurs de nouveau à Christ. Ich war ein Mann. J'étais un homme, Und das ist kein Spaß. et c'est pas une blague. Die Bilder zeigen es, die beweisen es, Les photos le témoignent, woher ich komme. témoignent d'où je viens. Aber der Herr ist gut. Mais le Seigneur est bon. Diskotheken, Par discothèque, Partys, fêtes, Hauspartys, house party, überall, partout, wo es Ambiance gibt, partout où il y avait une hast ambiance, du mich getroffen. tu m'aurais trouvé. Aber was hat der Gott zu mir gesagt? Mais qu'est-ce que le Seigneur m'a dit? Wenn wir einmal unsere Bücher schon mal vorbereiten in der Bibel, 2. Korinther 5, 17 bitte. Donc on va chercher 2 Corinthiens 5, 17. Meine Mutter hat das sehr, sehr, sehr krass gestört und sie kam nicht drauf klar, wie kann das sein, dass das Mädchen, was ich zur Welt gebracht habe, Ma mère se demandait comment ça se fait que la fille que j'ai mis au monde ist auf einmal nicht mehr das Mädchen, das ich kenne. n'est plus la fille que je connais. Gibt es hier Mütter? Est-ce qu'il y a des mères ici? Können die Mütter mal ihre Hände heben, bitte? Que les mères se lèvent. Jetzt leurs überleg mains. mal, ihr bekommt ein Kind, Imaginez-vous, vous avez un enfant, du l'as der 9 Mois. tu l'as eu pendant 9 mois. 9 Monate. Pendant 9 Du mois. und dein Mann, ihr erwartet eine Tochter. Toi, tu entends une fille. Mama geht ihr Kind gebären mit Leid. Manche mit Kaiserschnitt. La mère découvre l'enfant avec des souffrances. Du weißt, du kriegst ein Mädchen Tu sais que tu auras une fille. und Jahre vielleicht ändert sich dieses Mädchen als Junge. Mais plus les années avancent, plus cette fille se transforme en homme. Nee, bana biswala bagazi. Uzozela mo alibala. Und dieses Mädchen hat sich transformiert. Et cette fille s'est transformée. Das heißt, du wirst keine Kinder, Enkel haben? Ça veut dire que tu n'auras pas de petits-enfants? Nix. Rien. Der Teufel ist
sehr, sehr, sehr gefährlich und er ist nicht dein Freund. Le diable est très méchant, il n'est pas ton Der ami. Teufel wäre dein Freund, der Teufel ist nicht dein Freund, er ist dein Feind. Le diable n'est pas ton ami, mais ton Er ennemi. kämpft nicht gegen dich, aber er kämpft gegen den, der dich erschaffen hat. Il ne combat pas contre toi, mais il combat contre celui qui t'a créé. Die Bibel sagt uns, es ist ein Kampf zwischen Geist und Geist, nicht gegen Körper. La Bible dit c'est un combat spirituel Du entre kannst l'esprit, dich gegen pas den d'accord. Körper, mit dem Teufel gegen den Körper treffen. Der lacht dich aus. On se bat pas avec le diable. Wie oft hast du gesagt, dans ich le will corps. meinen Weg ändern und dann auf einmal bist du wieder da gefallen. Oh. Quand tu dis que tu veux Wenn du changer den ma Geist vie, tu Gottes vas nicht te hast. Du hast Freunde, die so flüstern wie Bienen. Kennt ihr diese Fliegen, die man nerven, die man kommt wieder? Du willst sie wegklappen, aber der ist immer wieder da. Vous connaissez ces Genauso gens welche qui Freunde font hast du tu as des herum. amis comme ça. Und genauso welche Leute hatte ich auch um mich herum. Et c'est ce genre de personnes que j'avais autour de Aber moi. der Herr ist gnädig. Mais le Seigneur est Ich bin nach Kongo miséricordieux. geflogen. J'ai voyagé au Congo. Für die meisten, die den kennen, bei Evangelist Claude Kabundu Walesa. Et quand je sais chez Évangile, quand beaucoup le savent chez Évangile, c'est Claude Kabungwalesa. Und es kam ein Moment von Befreiung. Il y avait des moments de délivrance. Und ich stand da und ich habe gesehen, wie die Leute gefallen sind. Et j'étais debout là, j'ai vu quand les gens tombaient. Und meine Schwester war am Tisch, die meinte so, Kollege, hier werden wir nicht fallen, die ganzen Leute fallen, wir werden wirklich nicht fallen. Et ma soeur à côté de moi a dit, Hier wird nichts passieren. Claudette, regarde, tous les gens tombent, nous on va pas tomber. Et elle dit non. Der Pastor kam zu mir und hat mich gefragt, wofür sollen wir für dich beten? Et le pasteur vint à moi et me dit, pourquoi on doit prier pour toi? Ich habe zu ihm gesagt, bete für mich, dass ich ein Mann werde. Je lui ai dit, prie afin que je devienne un homme. Der hat mich angeguckt und hat gesagt, das ist nicht mehr normal. Il m'a regardé et m'a dit, non, c'est plus normal. Der hat angefangen für mich zu beten, ich mal 10 Sekunden. Er hat zu mir gesagt, öffne dein Herz, sonst kann ich nicht machen. Il a commencé à prier, il a dit pendant 10 secondes, ouvre ton cœur, sinon je ne saurais pas comment ça prier. Eins müsst ihr wissen, Bekehrung muss Vous devez dein comprendre que la Herz. conversion commence dans le cœur. Das heißt, wenn du dich nicht im Herzen anfängst zu bekehren, Si tu ne commences pas à te convertir par ton bringt es cœur, nicht, wenn der Pastor dir eine Hand auflegt und sagt, Amen, passiert nichts. quand le pasteur parle Es et muss prie pour von toi, dir rien ne va kommen, se passer. dein Wille. Ça doit dein venir de Wille. toi, de ton vœu profond. Ich habe mein Herz geöffnet, unbewusst. Der Heilige Geist hat schon angefangen zu arbeiten. J'ai ouvert mon cœur inconsciemment. Le Saint-Esprit a déjà commencé à travailler en moi. Er hat schon angefangen zu arbeiten. Viele werden sagen, hey, du warst doch vom Le Saint-Esprit a déjà commencé à Doch, travailler en moi, mais der beaucoup Teufel kann nichts diront machen, ohne dass Gott Ja sagt. Er hat keine Kraft. que le diable ne peut rien faire si le Seigneur ne donne pas son. Und ich habe angefangen, mein Voilà. Herz zu öffnen. Et j'ai commencé à ouvrir mon cœur. Nicht mal 10 Sekunden. Et 10 Die secondes Person, die après, gesagt hat, je bete vais für tomber. mich, ich bin ein Mann, mir wird nichts passieren. La personne qui dit que prie pour moi afin que je devienne un homme et rien ne va se passer. On a un Dieu de tic au tac. On a posé les mains sur moi. Entschuldigung. Alors, il faut que je me lève la tête. Und der Herr hat angefangen, mich zu Et transformieren. le Seigneur a commencé à me Er transformer. hat angefangen, mich zu Il a verändern. commencé à me Mir wurde changer. bewusst, Et ça devenait conscient en moi. ich bin nur eine Frau. Je suis une femme, je suis une fille, Ich bin nur eine Frau. je suis une femme. Ich hatte keine Brust mehr. Je n'avais plus de Alles poitrine, war weg. tout était parti. Aber in diesem Moment ist meine Brust wiedergekommen. Et en ce moment, ma poitrine était directement revenue. Die Brust war weg. Ma poitrine était partie. Eine gedrückte Fehlsicht, nix. Il n'y avait plus rien, Aber rien. der Herr Mais le Seigneur hat gesagt, du bist als Frau geboren. a dit Du que bist tu es né en tant geboren, que um femme. ein Zeugnis zu geben. Tu es né afin de Und donner deswegen des schäme ich témoignages. mich nicht, hier vor euch zu stehen. C'est pourquoi j'ai pas honte de me Sagen, poser was der Herr pour machen kann. vous dire ce que le Seigneur peut faire. Er ist gnädig, unser Herr. Notre Dieu est miséricordieux. Eins habe ich verstanden. J'ai compris une chose. In der ganzen Zeit Tout le temps, war er die ganze Zeit bei mir. il était tout le temps avec moi. Er hat nur auf den Moment gewartet. Il a juste attendu au bon moment. Er kennt die richtige Zeit und den richtigen Moment. Il connaît le moment Er important et le kennt bon den moment. perfekten Ort. Il connaît le lieu parfait. Ich möchte euch noch einen Rat geben. Je veux vous conseiller. Wenn ihr euch bekehrt, Si vous vous convertissez, bekehrt euch nicht vor eure Freunde, ne vous convertissez pas devant vos amis. bekehrt euch nicht, weil eure Mama gesagt hat, bekehrt euch. Ne vous convertissez pas parce que votre Bekehrt maman euch dit nicht, que wenn ihr gesagt habt, eure convertissez-vous. Brüder werden jetzt Christen. Ne vous convertissez pas parce que vos frères deviennent chrétiens. Bekehrt euch, wenn ihr euch zu Christus hingeben wollt. Convertissez-vous quand vous voulez vous donner à Christ. Es ist so schön, Gott zu dienen. C'est si beau de servir le Seigneur. Ich weiß nicht, wo ich vielleicht morgen gewesen wäre. Je ne sais pas où j'aurais été demain. Weil im Dezember 2015, als ich meine Befreiung bekommen Parce qu'en habe, décembre 2015, lorsque soll j'ai eu ich ma mich im délivrance, März 2016 umoperieren lassen. parce que je devais me faire opérer en 2016. Was für ein Gott dienen wir? Quel Dieu servons-nous? Der Barmherzigkeit. Le miséricordieux. Und ich frage mich jedes Mal, ich habe so viel gesündigt, Je me suis toujours demandé, j'ai tellement péché. aber trotzdem ist er mir so gnädig. Mais malgré ça, il est toujours miséricordieux. Ich habe so vielen Leuten Schlimmes getan. J'ai fait tellement de choses mauvaises. Geklaut. Volé. Heute bin ich Leiterin ich habe einen Shop, den ich leite. Aujourd'hui, j'ai une boutique, Und ich quelque chose. spüre, wie es mir wehtut, wenn Leute in meinen Laden kommen und klauen. Et je sens comment ça me fait mal quand les gens viennent dans Ich ma denke mir boutique et so, voler. nein, warum?
Et je me dis, oh non, Wieder pourquoi? 500 € verloren. Et j'ai perdu 1 euro. Und jetzt habe ich gedacht so, oh nein, das habe ich auch damals mit Et je Leuten me dis, getan. oh, je l'ai fait jadis aussi avec les Ich habe gens. sie auch beklaut. Je les ai aussi volés. Und trotzdem hat der Herr nicht darauf geschaut. Mais le Seigneur n'a pas Er regardé hat, du cela. hast geklaut, aber was ist deine Vergangenheit? Il a dit, ils ont volé, mais c'est ton passé. Du warst Saulus, jetzt bist du Paulus. Il a dit, tu étais Saul, aujourd'hui tu es Paul. Ich sehe, hier sind so viele Saulus, die werden aber heute zu Paulus. Aujourd'hui, il y a beaucoup de Saul qui vont se transformer en Paul. Ich deklariere und ich sage, keiner geht wieder zurück, wie er gekommen ist. Je dis aujourd'hui que personne ne Als va du pas hier être gekommen venu. bist, bist du nicht gekommen, um jemandem zuzuschauen. Du hast deine Bekehrung gesucht. Tu es venu ici pas pour voir quelqu'un, mais tu es venu chercher ta Denn hier steht conversion. nicht Zuschauer, sondern Transformation Day. Si vous ne regardez pas bien, c'est Alléluia. Transformation Day. Das heißt, du bist nach dem Gloria a Wort gegangen. Vous avez dit que vous êtes venu voir, suivre ces mots. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Seid ihr noch da? Êtes-vous là? Seid ihr noch da? Êtes-vous présent? Soll ich weitermachen oder soll ich Que je aufhören? continue? Gott ist gut. Dieu est bon. Gott ist gut. Tu es bon. Gloria a Er Deus. ist gnädig. Il est miséricordieux. Und es gab doch manche Mädchen, mit denen ich zusammen war, die auch Christen waren. J'étais aussi avec d'autres